Fel athrawes, mae Gyrfa Cymru wedi rhoi llwyth o help i fi ar ysgol. Fel help gan y cynghorwr gyrfa, helpu datblygu'r cwricwlwm ac hyfforddiant i staff. Dwi'n pennaeth cynorthwyol ar gyfer adran uwchradd Ysgol Hafod Lon. Ysgol Hafod Lon yn ysgol arbennig ar gyfer plant oed tair i 19. Mae'r ysgol wedi gweithio hefo Gyrfa Cymru ers blynyddoedd maith. Mae'r hyfforddiant polisi nes i hefo Gyrfa Cymru wedi gallu rhoi bob dim at ei gilydd yn fwy strategol mewn ffordd, a trwy hwnnw mae'r llywodraethwyr wedi mabwysiadu fo, a mae'r llywodraethwr penodol ar gyfer gyrfaoedd a phrofiadau byd gwaith yn yr ysgol erbyn hyn. Mae o'n gallu iogi fi symud ymlaen hefo bob math o weithgaredda, cynllunio ymweliadau a cael cyflogwyr i fewn i'r ysgol a datblygu sgiliau'r athrawon hefyd. Mae'r cynghorydd wedi bod yn rhan allweddol o addysg y disgyblion. Mae'r cynghorydd Gyrfa Cymru yn dod i nabod yr plant ar hyd ei daith dysgu, siarad efo'r plant, dod i nabod nhw, deall ella chydig bach mwy amdanyn nhw pa llwybr fyddan nhw eisiau cymryd, a hefyd arsylwi ar rhai o'r dysgwyr sydd angen chydig bach mwy o gymorth ac ella sydd ddim yn medru cyfarthrebu ar lafar. Maen nhw yn cynnal cyfweliadau mewn ffordd hefo'r unigolion, mwyn trafod opsiynau ar gyfer y dyfodol a gweithio hefo'r teuluoedd wedyn i symud y plentyn ymlaen ar ei llwybr gyrfa. Mae'r pob sgil da ni'n gallu datblygu yma yn ein dysgwyr yn hanfodol ar gyfer eu cyfleoedd nhw yn y dyfodol. Mae Gyrfa Cymru wedi creu grŵp proffesiynol mwyn i cael trafod ar ysgolion gwahanol ar draws Cymru sydd yn, dwi'n gweld hynna'n help mawr, cos mae pawb efo syniadau gwahanol. Os gennych chi canolfan lleol o'ch gwmpas chi, ewch yna, siaradwch efo rhywun. Os da chi'n gweithio mewn ysgol, mae yna gymaint o gymorth ar gael i chi a'ch dysgwyr.